Mai FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere, vanua eratou cavutu mai kina. 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page, ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu, ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM, e kamica qai kaci. Na nomu gole buna, au rui bikai ena rarawa. Ni nomu lako sega mada ga ni bauta kau. Veilecayaki kau malialiaki voli. Se cava levu sara ko cudruvaka, adi vasimaca. Ina watiqu, ba nanumi au. Mo vosota, keu vuna beka na nomu biuti au. Lesu tale mai vei au. Rigalili, niu dau nanumi kemuni. Tawa yali rawa mai vei au. Matamu noqu senikau. Moce dalamani na yaloqu ko kauta yani. Ridredre na sokotaki noqu waqa. Ni yali tu na kena cama. Ina watiqu, ba nanumi au. Mo vosota, keu vuna beka na nomu biuti au. Lesu tale mai vei au. Ina watiqu, ba nanumi au. Mo vosota, keu vuna beka na nomu biuti au. Lesu tale mai vei au. Ina watiqu, ba nanumi au. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia na sala ni qaqabraki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Dou namaki tale tu mai na noda porokaramu taleitaki, ia dou namaki vakalevu na porokaramu qo ni Rogo Sere Vovou ena veibogi, tekivu toka yani qo na siga Moniti me yacova yani na siga Vakaraubuka. Taumada au veikidavaki tiko yani vei kemuni kece na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, na isolisoli, o ni sema tale toka ga mai qori ena biau livaliva ni 92 FM, 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM ena bogi edaidai. Vaka kina vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni noda program ni Rogo Sere Vou. Veitokoni tiko kina qori na kabani qo na Paradise Beverages. Au veikidavaki tiko yani vei kemuni na sema toka mai qori. Vei Sigatabu Ponipate, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vaka kina vei Sensi Toroca, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni cola vinaka. Jihad Skaike, ni bula vinaka mai Lepanoni, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Cheli Mauga Robinson, dou bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina qori ratou mai vale, Labasa, Vunivau, vei Nalo, vaka kina o Buna, o Teca, Ana, Rosi, Waisea, vakatale kina o ratou mai Nukubati. Me nanumi ga yani kina qori na soso qo na vakayacori toka ga qori mai Nakorovai House, e Lomanikaya, Vatulele. Nanumi tiko ga yani kina qori o Sereani, o landlord o Pido, vei nanumi tiko ga yani Matilita Vitautoga. Tasere e Lomanikaya, Vatulele. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou. Sitai Ame, cola vinaka, cola vinaka. Bula vinaka tau. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai. Noda sere vou ena bogi edaidai. Qo e na sere, nodratou sere, na matasere qo na KKU. Matasere qo na KKU, ia na yaca ni sere qo na Matakamica. Eda qai rogoca ga ena Matakamica, eda sa kila sara tu ga na kena irairai, na matana, vaka kina qai vaya ni serau vinaka tu mai, ke bale. Qo e dua na matakamica sa tiko vinaka sara ga. Sega tale ni dua na ka me vakamelei kina ena vuku ni nona sa na mai serataki tu ena bogi edaidai. Ia, na yaga mada vei keda meda na rogoca mada yani vakavinaka na italanoa ni sere qo me baleta na Matakamica. Qo na domodratou na ilawalawa na KKU. Vakavinaka kina kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi edaidai. ena Viti FM with Bounty Strong. E vinaka, ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kati na noda porokaramu tu ni sere vou qo. Ka vakavinavinaka tiko ga kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Ena noda sere vou, sa da qai kila kina ya ni o koya ena matakamica vakayacataki vua na sere qori mai vei iratou na ilala na KKU, qori na gone yalewa ni Koronikalou se mai Cautata. Vei kemuni na sema tiko mai ena bogi edaidai, sa qai taura rawa ya, ke bale e tiko tale ga na matakamica qori mai Koronikalou, mai Cautata. Ia, sa nanumi tu ga ni kina vei kemudou na itokani, dou lesu tale tu ga mai qori, dou lesu tiko yani qori ki Labasa, na dou sema tale tu ga mai qori, varogo tu ga mai qori ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Veinanumi tu ga ni kina qori vei Marica, vakakina vei Ima, o Lina, Toni, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena wasi ni gauna vinaka qo. Nuitaki ni na marautaki na kena qo. Ia, au sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece na turaga na marama ni sema tale tu ga mai na bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori vei Matelita Vitautoga Tasere, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina vei kemudou na soseqo tiko ga qori mai na Korovai, e. Dou bula vinaka. Sitai Ame Colawaka, bula vinaka. Ruata Maue, dou bula vinaka. Vakabula tale tu yani vei Nia Seru, ni bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Bailey Osulu, qo ga mai Nia i Brisbane, e. Dou bula vinaka. Sensi Toroca, me nanumi ga yani kina qori i Vatulele, Reds, mai Ekubu, Vatulele, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tu yani Emosi Tudravu, dou bula vinaka mai Nakanacagi. Nakanacagi Koro, dou bula vinaka. Sinate Yalovinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou qori, me nanumi yani vei kemudrau ga qori, Lewa Bainivalu vata kei kemuni kei Nate. Sa qai suka tu ga mai na vuli ena yakavi qo, e, vakanuinui vinaka yani vei kemudrau. Mili Matakubou, ni bula vinaka. Ratu Nemani, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei iratou mai Sasa, Macuata. Isa, veinanumi tu ga mai Igiladi ena bogi edaidai. E, Ratu Inaki, ni bula vinaka tau. Me qai nanumi ga yani kina o Tau Lawe, Joeli kei Ratu Inoke. Ena Dreketi Irrigation Compound, dou bula vinaka. Vakabula tale tu yani vei Vuso ni Wailala Bals, ni bula vinaka. Varogo tu ga mai qori mai Wailevu, Kadavu, dou bula vinaka. O, bula vinaka, bula vinaka, Lautiki Victoria, ni bula vinaka, me nanumi ga yani Vesivesi Road, qori mai Kinoya, dou bula vinaka, e. Kelevi Nagasa, ni bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori ratou na gang ni Nobuni, Wailevu, Labasa, vakabibi ga vei Tinai Boso, e, dou bula vinaka. Manasa Dibeci, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka, bula vinaka mataqali mai Christchurch, dou sema tu mai kina qori, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Mili Matakubou, ni bula vinaka, bula vinaka tau. Me nanumi ga yani kina qori vei ira na lewe ni koro mai Biaugunu, Saqani, Cakaudrove, vakabibi ga vei nomudou ta o Noa Matakubou. Mili ga veinanumi tiko mai Wainidrua ena bogi edaidai, e. Mesulame Bose Naivalu, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori na ilawalawa qori, o Apaitia Malani, Voate Rakavono, Iliesa Ramode, vakakina Soloveni Lebaregu, Soloveni Tovaqala, kei ira kece sara na lewe ni kabani ena Sika Shepparton mai Australia. Dou bula vinaka. Magi Ratu Maravu, ni bula vinaka. Isa, vakanuinui vinaka tu yani naita. Me qai nanumi ga yani kina o Jiuta Jia kei Magi Ratu Matavu mai Malevani mai Australia. Dou bula vinaka, e. Vakabula tale tu yani vei Lite Leweni, bula vinaka, bula vinaka mai Vunimono, Kukubau, Tailevu. Me nanumi ga yani o tamai Rusiate. Dou bula vinaka. Vilivili Yawa Joe, bula vinaka. Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori vei tinai Sala Driubalavu. Ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na matavure i Namacuku. E, Sawene Namataku mai Navosa, e, dou bula vinaka. Ana Vueti, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori tamai Tubuna kei tinai Tubuna, e Salato Circle mai Newtown, dou bula vinaka, e. Vakabula tale tu yani vei Egi Mataitoga, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na cakacaka tiko ga qori mai Nanuku Resort, dou bula vinaka. Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena bogi edaidai, Maku Raliwalala, ni bula vinaka. Isa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Lesu ga mai na cakacaka qori. Pena Nasaba, Tumeli, Mana, Ilisoni, Keasi, veinanumi tiko ga yani qori mai Kilcoy, mai Queensland, mai Australia na bogi edaidai, e. Nasoni Wainimala, ni bula vinaka, ni bula vinaka mai na Fiji Airways e Suva. Vakanuinui vinaka tu yani. Vaka kina Jito Lutu, ni bula vinaka, malo, e. Ratu Nemani, ni bula vinaka, loloma tiko ga mai Igiladi ena bogi edaidai. Biggs Rasolosolo, ni bula vinaka. Mai Castaway Island Resort staff, vakabibi ga qori vei iratou na qega mai Valenikuro. Lemeki Nanima, ni bula vinaka mai Lautoka. Vaka kina vakabula tale tu yani vei Asivarosi Raileqe, ni bula vinaka mai na nomuni na yadra bogi, vakayacori tu qori mai Vatukoula, nomudou iliuliu ga qori Tomasi, Team 3 crew. Vakanuinui vinaka tu yani, e. Nanu Iakoto, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. A yawa ga na matailoilo. Alivani Brown, cola vina mai Tubou Street, mai Samabula, dou bula vinaka. Peter Horace Junior, ni bula vinaka, bula vinaka Ratu Tausa, mai Rarotonga qori, o Ratu Raga kei Atu Kuka. Vakanuinui vinaka na qaravi tavi, isa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni. O, bula vinaka naita Diana Mahes Naikar, bula vinaka. Talica Tuva, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei Nemani Ratu, Talica Tuva kei Josh Cavalevu, mai Semo, isa dou bula vinaka mai Semo, e. Vei Nina Butuvanua, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani, Simon Joka, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei Tomu Tegunuiakona ni veitalatala ga qori mai Nuku'alofa mai Toga, e. Marino Andrew, turaga ni buli, ni bula vinaka. Turio o Paulo Marimo, dou bula vinaka. Aku Sinta Ana, bula vinaka, bula vinaka. Ei. Sa vakanuinui vinaka tu yani Aku. Oi, mai Tovata, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Maria Vakaloloma, dou bula vinaka mai Naweni, Savusavu. Vakanuinui vinaka tu yani qori Ana Vueti. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei koya. Vakakina vei Mareta Teku, ni bula vinaka mai Sacramento, mai California, dou bula vinaka. Vakabula tale tu yani vei Nanu Iakoto, dou bula vinaka, me nanumi yani vei iratou na vuvale mai Naibili, mai Ovea, Bau, Tailevu, e. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mataqali. Ia, vakabula tale toka yani qori vei kemudou tale na sa qai sema tiko mai qori ena bogi edaidai, Ruata Maue. Ni bula vinaka, me nanumi yani vei Jopeci kei Josua na turaga ni Kadavu. Mai Sainimate tu qori mai Karoko, e dou bula vinaka. Ei, Vulagi Saula, bula vinaka mai Bayview Heights. Dou bula vinaka, Atai, Rex, dola vinaka. Vakabula tale toka yani vei Nanu Iakoto, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nikua. Vakabula tale toka yani vei Rex Ravoka, bula vinaka. O Nisivoro Koroi, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Vitalina Maca, me nanumi yani vei kemudou kece ga qori lewe ni Mataiciwa Family Group. Dou bula vinaka, e. Cava tale toka i keri na noda program oqo ni Rogo Sere Vou, qai namaka tiko mai na yawa ni botiboti. Noda rogo italanoa lasa ena bogi edaidai, e. Navueti. Me nanumi yani vei tamai Nada kei Saimoni Canaweka ena koronivuli veivakarautaki mai Nadave, dou bula vinaka e. Dua ga na nomu like, dua na nomu share ena bogi nikua. Tokoni tu ga kina na noda program oqo. Nanumi tu ga yani kina qori vei iratou na mai Burenicagi, mai Ovea, Bau, Tailevu. Vinaka vakalevu Nanu, ia.